Kalau kagak mau kasih tahu, nanti lu gua timpal. Wah, abang ini udahnya susah, udahnya miskin, adat paling darah tinggi. Sekarang tanya sama istri gue, mau apakah dia gerangan? Oh, nyonyaku. Nggak pakai nyonyaku dong. Terus bagaimana Kayak main sandiwara lo. Oh, nyonya. Oh, nyonya. Apa? Yang tadi kaget keluar. Bocor. Oh, nyonya. Kok dicakek? Kalau dia bocor, Tadi, iya emang kalau bocor nggak jadi? nggak jadi. Oh, kalau gitu mesti ditambal si lem. Enak aja. Ngomong pelan-pelan. Jangan katanya ketawa. Iya. Kentut juga mesti ditahan. Kentut mesti ditahan. Coba kalau dia kaget bisa bocor. Kalau perut mules, jangan kentut. Jangan masuk ke kamar mandi. Iya, biar suaranya kuk. Iya, dah bener, dah bener, dah bener. Ini kalau nyonya mau apa lagi nyonya? Hmm? Mau apa? Rujak-rujakan? Apa rujak asem, lisong? Rujak, rujak. Rujak-rujakan emangnya mau. Ya, Rujak. rujak kali. Rujak. Ya, Nah, beli toge goreng sama kotak Bogornya. Oh, toge goreng Bogor udah nggak maju karena bengkok semuanya. Bengkok. Apa? Bengkok semua. Kalau kita makan nanti kalau nyangkut, wah, kayak pancing. Ah. Ah, biarin, pokoknya mau toge goreng. Toge goreng. Ingat. Dari Bogor, nggak mau dari sini. Ingat, Iya. jangan membantah. Boleh kan? Karena ini perintah. Terima kasih kan. Ya, kembali. Ya kalau pakai nunjuk kayak kastor. Jangan pakai nunjuk nanti kecolok mata Om. Tuh. Yang mana Om? Nanti kok nanti kecolok mata Nilin. Apalagi yang? Apalagi? Apalagi ya? Ini yang Lin. jauh udah. Yang jauh udah. Sekarang yang Yang dekat. dekat-dekat aja dah. Yang dekat ya. Yang dekat-dekat aja dah nyonya. Lu kerjain ya. Iya. Awas lu kalau nggak. Ah, Kalau nggak gua nggak jadi nih buntingnya nih. Bunting, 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 Ah. bunting. Nyonya jangan takut, kaki kanan buat belain nyonya, kaki kiri buat belain nyonya, Benar, yang ya? ini buat belain nyonya, yang ini. Hei, kaki lu tuh. Maafkan, maafkan. Gua rasanya kelupaan baru ngomong kan. Abang, pokoknya suruh sinirin. Hmm? Tuh, Pak Dirman sama bininya sama anaknya yang kayak tuyul-tuyul tuh mesti pergi dari rumah kita. Wah. Nggak ada urusan. Kalau nggak anak kita nggak jadi. Jangan, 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 jangan. Kalau jadi juga, abang mau tuh anak kita kayak tuyul-tuyul karena kita benci, karena kita sebel sama dia orang. Nah makanya. Ah, mau kayak tuh kayak siapa? Enggak, pelan, pelan, pelan. Bukan, kan dia ngontrak. Ya ganti aja duitnya kasih. Aduh nyusahin orang nyonya. Gua dibikin susah sama dia, gua nggak bunting-bunting. Makanya nggak bunting, menyetrumnya belum pas kali. Enak aja lu. Ini apa sih? Rasa PLN apa? Iya udah kayak aki aja makin Enak setrum. aja main setrum-setrumnya nggak pas. Begini nih, Rin. Kalau begitu, Heeh. mulai hari ini Iya, gaji lo gue tambah. terima kasih. Tapi ada satu jabatan lo. Apa? Kerjaannya si Dirman lo gantiin. Tukang nambel ban? Iya. Ngacong kan? Irin, Tukang nambel ban di mana ada pukul satunya? Paling dia gak dapat rezeki gara-gara paku kempes. Ah. lu tetap dapat gaji. Pokoknya tuh orang nggak ada aja. Maksud gue, mulut si Dirman lo tambal. Tambel. Mulut bininya lo tambal. Mulut anaknya lo tambal. Kalau perlu yang lagi nambal ban di situ, mulutnya juga lo tambal. Wah, jadi banyak mulut. Dan sampein salam sama mereka. Suruh pergi. Dengan hormat ke, nggak hormat ke, suruh berangkat dari rumah itu. Bener begini kan nih? Iya. Sampein ke sana. Sampein sama si Dirman, semuanya suruh kumpulin keluarganya. Kalau dia nggak mau keluar, mau tangan kanan gua apa tangan kiri gua. Kalau begitu, Berangkat sekarang jadi juga. juragan terima tenang. Iya. Saya yang berangkat ke sono. Jangan khawatir. Iya, tapi ingat nih Rin, kalau ada berita jelek dari sana jangan dibawa kemari. Lu nya jangan pulang sekalian. Ngomong kayak orang perang, kayak pitu ngomong pelan-pelan juga. Ini suruh ke sono. Ya, ya. Nah lu juga. Udah kan, Gan, permisi Gan. Iya. Ini pokoknya jangan khawatir. Nanti urusan saya dah. Iya. Pokoknya lu suruh pergi. Permisi. Iya. Ya. Ini ngomong-ngomong ongkosnya enggak nih? Saya. Salah lu pakai ongkos. Dasar lo. Iya, iya. Oh, abang sih nih. Ada apa lagi lu? Bukan ada apa lagi. Abang kalau ngomong nggak dipikirin dulu sih bang. Akibatnya nih nimpanya ke abang nih. Kenapa? Kenapa? Kenapa gua bikin susah? Hah? Yuk. Bikin repot lu? Ya, bukan maksudnya bukannya saya bikin repot abang, abang bikin repot sendiri. Nih, kenyataan sekarang bang, ini semua sarang-sarang nyamuk suruh pindahin. Siapa yang suruh? Siapa yang berani-berani menyuruh gua pindah? Anak abang, bini abang, anak abang tuh yang modalnya murah, suruh aja pergi. Wah, bener. Juragan lu yang ngomong. Juragan saya bilang, kalau umpama abang kan ngomong begitu nggak keluar mau dari sono bang. Apa hak dia mengusir gua? Hah? Abang satu di sini memang numpang, nggak bayar kontrakan. Duanya lagi Pak RT, Pak RW juga mungkin bang. Udah jelas bener. Nih rumah ini pandangannya nggak pantas Rin, bang. Rin, jaga bacot lu ya. Gua biar nerusin kontrakan orang, tapi tetep gua bayar. Hitungannya jelas. Dan juragan lu juga nggak boleh seenaknya aja. Ngusir, ngusir. Ada hukumnya, Rin. Saya tibang penyambung lidah. Saya itu omongan tuh keluarnya bukan dari saya, dari renungan saya. Ini abang mapan di sini nerusin kontrakan orang. Satu, udahnya nerusin kontrakan orang, abang ini duduk di sini kan udah enak. Sebab dudungan saya selamanya pusing gara-gara abang. Tuh, makanya awaknya kurus, makanya dudungan saya perutnya gendut gara-gara abang. Rin, Ada berantem terus. Lu jangan seenaknya aja ngumbar bacot lu ya. Lu kasih tahu sama juragan lu, kalau emang dia merasa berkuasa, dia boleh ngusir gua dari tempat ini. Tapi ingat, Kenapa? Secara hukum ada hitungannya. Dia mesti ganti rugi keluarga gua. Tahu? Gak ganti rugi gimana? Ganti rugi pakai duit. 2 miliar kalau dia mau bayar. 2 miliar. Miliar. M-I-L. Habis L apa ya? Au! Ya pokoknya 2 miliar. Duit semua, Rin, bukan daun. Itu kalau 2 miliar duit berapa sindikan? Nah, bingung kan lo? Hah? Apaan nih, apaan nih? Ini juragannya sendiri, Rin. Ini, Pok. Seenaknya aja mau ngusir kita lantaran dia keberisikan. Empok nih disuruh pindah, disuruh pergi. Enak aja loh. Tuh pokoknya non, yang alat-alat bos suruh bawa. Iya boleh aja, gua mau pindah. Iya. Tapi dia mesti ganti rugi 2 miliar. Ah, Kalau dia oh. kagak mau ganti rugi, dia nggak sanggup. Hah? Iya. Boleh dia yang pindah. Kalau kata saya Atau gua tetap di sini sampai tahun depan. Atau dia yang pindah. Kalau dia kagak bisa pindah, kagak bisa bayar kontrakan, biar nanti gua yang bayarin Iya. kontrakannya. Ah, tukang tambal ban juga punya hak, Iya, kan? 2 miliar, miliar, 2 miliar loh. 2 Miliar, miliar. Apa? Mayat. Mayat lagi. 2 miliar. Iya, miliar iya. tuh tahu nggak? Nolnya berapa? Lu tahu? Ya, berapa lu tahu? Saya ketemu aja suara begitu pakai merah-merah baru di sini, Bang. Makanya gua jelasin. Kalau lu nggak tahu gua jelasin ya. Miliar itu nolnya 18. Tuh, 18. Nolnya, tahu nggak? Sekarang tahun-tahun 18 tambahin aja 2 lagi 20. Bisa. Bang. Sekarang mau gini, Bang. Pok. Bang, 2 miliar tuh berapa ya? 2 miliar lu nggak tahu? Wow, banyak. Banyak. Itu kalau dijemur di lapangan, selapangan. Pokoknya 2 tong banyaknya tuh. Gimana nanti kalau gerimis minta sama siapa minta bantuan ngangkat? Ah, kalau orang banyak duit mah kagak bingung. Sekarang mau begini, Bang, kita orang sama tetangga. Saling pengertian. Kalau saling pengertian kan enak. Sekarang mah apa salahnya daripada kita beribut, abang pergi aja dah, nggak pakai Lu bayar-bayaran. aja, Pengertian namanya itu. Lu mau ganti gua berapa duit? Seenaknya aja lu menyuruh gua pergi. Gimana kalau saya kasih pego? Enak aja lu. Enak yang ngomong. Pego. Rin, Rin. Soalnya duit 200 yang gocap saya udah pakai makan es tadi. Sini, Rin, Rin. Gua kasih tahu sama lu ya. Kenapa? Ini pompa harganya 3.000. 3.000. Ya. Lu gua kemplang pala lu, gua kasih cenggoh. Mau? Jangan begitu dong, Bang. Makanya lu kasih tahu juragan lu. Kalau kagak mau kasih tahu, nanti lu gua timpa lu. Iya. Wah, abang ini udahnya susah, udahnya miskin, adat paling darah tinggi. Iya. Masa hamil jadi jurang.